Buntáistí móra na hidir bbliana. Ag tús na scoil bbliana labhair an príomhide leis na daltaí fé buntáistí na hidir bbliana. Luaigh sí na scileanna go dtugadh feabhsar ar rinne bliana, scileanna ar nós. Bhí an seomra cho ciún le reilig. Bhí gach mac máthar a tnú go mór leis an idir bblian. In éire bhí na saona thugad ar tros ar inad achtraíochta ar feag deire seachtaine. Cín idir go leor amachtaí ag súla cosúla rábhaíocht, deapadóireacht, caiacáil agus bádóireacht. Bhí deire seachtaine den chiad scothachá. Bhí do seach troiachta tnáte ag a gheile. Léirigh siad ceolgráma i mí feabhra. Cín idir obair na gapal rih ré. Cleachta a gin an máisteachta dúirt am úntúir leha. Bhí an hala dubh le daoine gacha ihe. Ar an ihe dhearnach dúradúr nach níana dís dearúd go dó ar an gúpla lá sin. Bhí go leor chaintóirí có ar rinne bliana. I mí na Márta tugadh cur a láthardóibh faoi thábháilteacht ar an móthir. Labhair an fearfis na cúisna tá le timpistí bóthir. Chuir cuidas na pictúrí áilteachta na scláirí ach daontaíidir ar fad gur cur a láthir fiúntacha bhí ann. I mí bealtaine thugad ar cuairt ar gháil éireann. Bhí an áit lán go bia le daoine mar bhí ábhar táchtach á phléan lá sin. Thug Enda Kenny óráid den chiad scóbhaig. Hín sé tagart a scláirí na hidir bbliana a bhí ar cuairt. Bhí scetamíní ar na scláirí. Ba an tros scoile thar lear buig faointe na bliana áfach. Bhí idir a tnú leis an tros ó hús na bliana. Buine idir anna heinehas an tros an chuairt ar an Newcamp go háirithe. Ní rah pingin ruacha a teachta bhaile. Ag deireadh na scoil bliana chuir idir a dúirimí ar fáir. Bheasadar go raibh in idir bblion tairbhach, spreagúil agus fiúntach.